Children Home, Sipiyang Supamina, sopinu, i u nu, i nu, aman chate ngailutna jal a, hitabanga chu bol nom lou sasa hijongle hitabangin, ama jong pontho tah in, Pathen mai ve pumin ahung kalsong in, ken eiho jong damsel in ikimuto thei uvin, hichun kimuto thei koi uva Pa Pathen avel in thangvahna ipeuvin ahi. Hitichun eihon jong ijo khamkham in pan in lauvin, houbung in jong khatvei nakivil in, idam ule ina kivil uvin mai diu hintin. Tunin jong avel in ikimuto thei kit uvin, nu le pa te ho hi in, tin le lamkai ho hijongle, chate ngailutna jal a pan ila jom jing jing uvin jong, tunia pan la ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, tin houbung langa kon in jong imacha kham ahipon hijongle, chate, tute ngailutna jal in, envelope neocha khat kahin gong uvin, hiche hi i u nu uvin hung lahpeh leu kipa um inte. Lai jep man chin ding hon do. Nga 26 a Christmas committee ho a kon in jong phat chomcha khat amang nom uvin, amaho phat lahpeh u tin, chu teng le, tunia hung kalsong i u nu, sopinu jong phat khat ina pe diu hintin, tuhin committee lang ho phat lahpeh u hite. Tunia genthei hahsa, nu lou pa lou in boipi, naonu Kimboi, khosunga hung valut le, geldoh lou lou kigeldoh in, katina chu, i pau, Pastor pa lou le Reverend Pu Patonglun damlai jong aga kigeldoh in ahile, lunghel jong aum in. Tunia Kimboi jong insung thalheng ti mai utin ahiloule, hitabang in boipi, in khohsah, insung mi te ho hi pachat um tah khat chu ahin. Mihem tamtah in, i chate, i thisan a peng, ahiloule i taigil a peng jong koima hin kisasa jou lou ahi. Chule ngailutna jong hi kiha nei jou behseh ji lou ahi, hijongle hiche Logos te hi nu lou pa lou, genthei chaga, genthei tah a kum chan hung boipi na chung uva hin, i vetna hile, pachat um tah khat chu ahin. Ahin Pathen a dinga tohga tamtah amaho hin akisemdoh diu tahsan aumin, ochan aumin. Tunia hilai muna khosunga nahung valut uva, Sikkim uva 10, 20, 100, 200 iga tohkhom pau, namu pau hi imacha ahipon. Pathen koma tohga tamtah nasan diu pa joh hi, hiche hi kinepna aumin, chule thangsetna aumin, ochatna aumin, mi jousen akiboldoh jou pon. Hijeh chun tuletu hin committee ho jong hi Christmas ni thum kahin man uleh, kahung kine kang bet uvin, hijongle tunia hi committee ho jong hin kum thah dinga hi nasatah a sum le pai a hi kiboi nalai ahin, hijongle tunia hitabang nu lou pa lou in khohsah Kimboi le team ho nahiuvin, nahung valut jeh uvin committee hon jong tuma bana hitabang chaga genthei naboipina chung uva, hatah a nanboi kit, pi kit uva, pan hatah a nanlah kit diu a temna kahin nei kit e. Committee ho minin sum themcha khat kanei uvin, hiche hi kanei khamkham uva ape jeng kate. Meithainu, sum san tu bang chu. Lang ve no. Kipa ume, Logos te Pathen in phatthei boh uvin tin, chapang ho jong Pathen in damna le phattheina pe tahen.